Itum ranger sir mathasi la group team bonaisi isi la power tiller so eron a-program along pini ilitum along nangkachetong mate ilitum alohi sarpo atum pen nanglitum aphan nangkepanong mate nangkeparonji aphansi pini anthek cholo kara. Oi, pini chethan dam sinang, neli non hetlang neli angtan kejui dam pen neli nangkele. Neli ha Rome, Italy, Switzerland lahai havar neli damlo. Haladak halahai adim ke keplang kephi adim. Apotsi ilitum pangbar dun un-e. Voiphit seta ajahak ahormu ilitum kecharlidun akenangsot. Kopi apot ma lake, monit atum keklem kedam asai kachepadukthe lapen kachepangthurthe. Lahai abangke neli ta hadak pen nangcharli longlo. Athe hadak tovar mi, tovar daro lapen kadokave anta chingthurpik. Seta halahai abang development country apotsi halatum ateng ilitum klemdun nangji pu ke un-e. Seta ajahak ahormu ke ilitum ladak ta charlidun nangji abangke lahenlo. Haladak amonit atum town ke town kedo atumlo. Rong kedo atum sitame sai tiki pipik. Lapen sai ketiki hadak along ke kopi asai si bisi ketiki lo ma, hadak along ke thengthe. Thengthe lapen han tikipik, alu tikipik. Lapen ke sunflower tikipik. Anke lahai kheti ke ilitum along ta keme akheti lo mati. Haladak katikipik akheti ilitum along sunflower ta mepik ilitum along, nanglitum tiki langlang ta. Lapen sunflower ke ador dopik. Lake jangthu si kulai. Ilitum tiki abang ave lata. Thengthe ke lake itum adon tin ta chere pule pudet ta chok. Alu ta anuttin ta season tin ta itum che chomchom ke chere pule pudet ta chok. Seta ilitum akeklem abangke ilitum ke commercial kalidet. Ilitum ke methang chowok aphansi chotiki chot. Thik ase, nangli chowok aphan le chotiki non. Seta nangli tikipo. Alu ta ningkanvang ta nelitum alu chili ronlo. Seta lahai alu chili keron pen ningkan isi bak neli theklongle je ajahak penang an amonit atum ke ladak alu ke pen la-an longlo, la-an longlo pu neli labangso report arjulongle. Dolo tahai mene, seta kompik an. Athe ilitum ke ka-maintenance dunpo ave. La apotsi ilitum ke awareness kechipi ke kenangsot. Athe ilitum thengthe ke, thengthe ilitum nahok le klem ta chok. Hala chingki ritha de. Chingki ritha de. Hala nanglitum rai bang lam karjuji ning hang atum ta, nanglitum kechingki apot nang disturb detpo. Ini lake dak Baithalangso lapen ke TDP 1, 2 labangso Water Development Committee PMGSY pu laso project do. Laso project ahin pen penang an ahormu dak nanglelo, lake jasemet ke sai kepi aphan tractor, aso kephi lahai nanglelo. Lahai apotsi pini rat aphan kepajir pen. Laso abangke kepupon ke lahenlo je athe dak sai kepi arat penang atum dolo. Pen sai kepi arat atum methang ajakong pen chiri thekthe, lapen jasi dak government ahin pen dak cherap pon. Lasi lahai atum akam keklem pon dak ke nelitum dak Karbi Anglong atum dak council area mate local MAC Sir Richard Tokbi, alangli kabor-idun pen, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, alangtum kabor-i, lapen ke Soil Department in charge EM sir, Garo sir, alangtum kabor-i pen ajoksi pini lahai hu dak scheme nanglelo, lapen penang an rat aphan ron pon longlo. Lapen penang an nelitum penang an ron pon longlo, ladak self help group atum aphan cheque ta ron pon long, ason ason akheti paklemji aphan. Lapen ladak chepangreng api, lap aphan, lapen ke dak sai kepi aphan, black black do ladak. Lapen ron pon long, pini lethot ta laso ahormu keron ponji aphan pusi nelitum aphan ritang pilo. Laso tet ke nelitum local MAC mate EM sir Richard Tokbi alangli kenangsot kaprek meeting dokok pen self nelitum. kadokave ta kum 21, 21. Department abang, department ke lalo la ini soil department ke chetong. Soil department ke committee pensi labangso project lo. Soil department ke chetong, soil department ke pensi, ini public.